Muhammad itu menyuruh sahabat Nabi itu menjaga papan. Nah, papantang. Ya kalau papantang kurang batukan, jangan makan sayur, kacang, rambutan, durian, tiwazak. Ya jatuh itu. Ya kalau lawan coklat. Iya. Namun batukan coklat dimakan, rambutan dimakan, durian dihantuk, panas dimakan juga, kacang dipontong aja bersama. Kalau ada kayak saya kehabisannya. Iya, kehabisannya. Yang dokter enggak sanggup lagi. Ada dokter yang punya sepatu sedikit, ya dokter kalau dokter ini kenapa mau jubak penyakit itu pada kerjaan ada moyangnya maharau sudah. Kenapa menang rambutan bisa menjuluk solomonan? Maka sudah batukan menculon mangga. Untalu atau jubana muntah. Sudah batukan madu kinung banar, sudah batukan. Nah, apa ada pada kisah lagi?